Цӕгат Ирыстоны тӕссаг у ӕрдзон зынгсирвӕзтытӕй. Ахӕм уавӕр ахӕсдзӕн 12 сентябры онг. Снысан ын кодтой зынгсирвӕзтытӕй тӕссагдзинады фӕндзӕм къӕпхӕн. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады республикон хайадӕй. Профилон министрады кусджытӕ цӕрджыты зӕрдыл лӕууын кӕнынц, тамакойы дымӕггӕгтӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕм тӕссаг хауӕццӕгтӕ кӕй расайынц ӕрдзон фыдбылызтӕм. Нӕй хъӕдрӕбынты ӕмӕ хъӕдты судзгӕ хсидӕвтӕ уадзӕн, тамакойы дымӕггӕгтӕ калын. Хъуамӕ бӕлӕстӕм хӕстӕг кӕнӕ хус быдырты цур конд ма цӕуой ӕртытӕ. Фыдбылыз куы ацӕуа, ӕрцӕуа, уӕд хабар кӕнын хъӕуы сӕрмагонд номыр 0 иумӕ, чырӕ телефонӕй 101 кӕнӕ 112 номыртӕм.